Dawuh Syekh Nawawi Banten, Ansor dalam hadis ini memasukkan siapa saja yang menolong agama Allah, siapa saja yang menjadi pejuang agama Allah di zaman kapanpun ila yaumil qiyamah. Maka itu tetap disebut sebagai Ansor, pejuang-pejuang agamane Gusti Allah. Liridaillahi ta'ala wa li syafaati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati ajma'in wa ila hadrati jamil mu'allifil kutub allati ta'allamnaha wa lamnaha khususan hadrati Syekh Nawawi Banten wa hadrati Simbah Kiai Syadzali, Simbah Kiai Zuhri, Simbah Kiai Suryan, Simbah Kiai Sayyana Anwar, Simbah Kiai Muhammad Asy'ari wa bina musta'in wa jami' asatirina masyayikhina khususan hadrati jami' masyayikh Ma'had Lirboyo wa azwajihim wa sulihim wa dzurriyyatihim. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafanallahu ta'ala bi'ulumihi fi dharaini amin Allahumma amin. Wattiba'us sunnati, tak baleni sik wingi. Yang kemarin cabang keimanan yang ke-9. Watasiu utawi kang kaping 9 iku takzimun nabiyyi ngagungake Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa filan iku ing dalem takzimun nabi as-shalatu utawi maos sholawat alaihi ing atase Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cabang keimanan yang ke-9 adalah mengagungkan Kanjeng Nabi. Di antaranya 1, membaca sholawat kepada beliau. Ketika ana wong krungu ngucap sallallahu Muhammad dhewe jawabe sallallahu alaihi wasallam. Kemudian cara yang kedua dalam mengagungkan Kanjeng Nabi adalah wattiba'us sunnati, meloncat iku dalam kurung sik kantel. Wattiba'us sunnati lan derek sunnahe utawa tindak lampahe Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis al hasani kang hasan, berarti yang menceritakan hadis ini perawinya adalah perawi-perawi yang dapat dipercaya sampai Kanjeng Nabi. Alladzi rupane hadis rawahu kang wis ngriwayatake ing iki hadis sinten Al Hasan bin Sufyan, Al Hasan bin Sufyan. Yang meriwayatkan adalah Al Hasan bin Sufyan. La yu'minu, Kanjeng Nabi dawuh wa fil hadisi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, utawi dawuh la yu'minu ahadukum al hadis. La yu'minu ora iman. La yu'minu ora iman kelawan sempurna sapa ahadukum salah sijine sira kabeh hatta yakuna sehingga ana apa hawahu kesenengane ahad, hawa nepsune ahad iku tabaan kang manut 5 maring perkara, 5 maring ajaran jitu kang teka sapa ingsun bihi kelawan nggawa mak. Nah, mengagungkan Kanjeng Nabi di antara caranya adalah dengan mengikuti sunnahnya. Nabi pernah dawuh orang itu tidak akan beriman, maknane orang itu tidak akan beriman secara sempurna sehingga hawa nafsunya mengikuti ajarane Kanjeng Nabi. Nafsune dhewe iku pingine nek wong ora cocok karo dhewe, bagaimana orang itu kita celakakan, utawa kita senang melihat orang itu tidak beruntung, utawa kita minimal marah kepada dia. Ya ora? Nek dhewe gak seneng karo wong iki lho. Pamane danang. Nah, danang gak seneng karo sapa ngono to? Delalah apik upamane, delalah apik kok kepleset ngono, syukur.
Syukur. Ini Wik. Tahu di ngono ke Wik? Ora ini sekedar contoh. Sekedar contoh. Nah, itu. Nah, Kanjeng Nabi memberikan ajaran atau ajarannya Kanjeng Nabi mengajarkan kepada kita, ya dhewe gak oleh nyukur-nyukurake wong iki ora oleh. Ngarepe awake dhewe setiap hari pagi, siang ngono ya nek perlu gak ana poso-poso Ramadan barang kuwi. Anun esuk wayahe ngombe, wayahe dolan tuku es cendol atau wayahe apa jalan-jalan sing ngrokok esuk-esuk ngopi sama ngrokok. Iku kok dadak kudu apa? Kudu poso Ramadan. Nah, karepe dhewe ya nek iso ya ora ana poso Ramadan barang. Akeh ora wong sik karep ngono kuwi. Nah, banyak yang menginginkan seperti itu, tapi ajarannya Kanjeng Nabi mengajarkan kita kon poso Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dhewe kon poso ben iso bertakwa. Karepe ngono ya males ngaji barang ki napa, lak ngegame lak wis rampung. Wong kesuwen ngaji-ngaji barang iku. Napa? Nonton film ngono. Suwen ngaji. Niku film-film. Ini nonton film Bollywood. Nah, iku karepe dhewe ya ngono iku, kesuwen ngaji-ngaji barang kadang sok grimis dan yang lain sebagainya, kok ngaji wis turu nang omah utawa ngegame wae utawa nonton film apa? Bollywood apa Hollywood? Nah, Hollywood. Nah, kuwi wis mending ngono iku ndang rampung. Tapi Kanjeng Nabi ngajarake kalih dhewe dengan kita siapapun itu kon belajar sejak kecil sampai nanti suatu saat pada titik kita tidak bisa apa-apa atau meninggal dunia. Minal mahdi ilal lahdi. Nah, maka ya belajar itu ngaji itu mukanya tidak pandang bulu. Ya sejak kecil, kemudian dewasa, kemudian menjelang tua, semuanya itu sebenarnya berkeharusan, berkewajiban ngaji sesuai dengan kesempatan yang ada. Nah, kalau kita lihat hadis ini berarti sebagian kita itu mau wis poso kabeh itu? Oh, kayak ono saya absen. Poso, kemudian wis salat 5 waktu, kemudian wis salat tarawih ditambah witir, saniki tambah ngaji beberapa menit lah katakanlah. Itu kan berarti kita sudah berupaya menyelaraskan apa? Menyelaraskan karepe dhewe karo ajarane Kanjeng Nabi. Maka semakin kita bisa menyelaraskan keinginan kita dengan ajaran-ajarane Kanjeng Nabi, akan semakin menjadi seorang mukmin yang imannya sempurna dan sempurna. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Nah, semua orang berusaha untuk melakukan penyesuaian diri terhadap ajarannya Kanjeng Nabi. Nah, cuma kadang orang itu dapat berapa persen, ada yang dapat 10%, ada yang dapat 5%, ada yang dapat 60%. Jarang-jarang sekali sih oleh 90 utawa 100% itu sulit. Waqad ubduliya lan teman-teman dan coba sapa rajulun wong lanang bil juzami kelawan lara belang. Penyakit juzam. Juzam itu ono sik mengatakan lepra, penyakit kulit. Penyakit lepra. Waqala lan ngucap sapa al atibau pira-pira dokter bi ajmaihim kelawan sekabehane atibak hina absaruhu ing dalem nalikane ningali sapa atibak ing juzam. Kemudian para dokter yang dikeluhkan oleh penderita sakit juzam atau sakit lepra itu, mereka sudah melihatnya dan kemudian memberi vonis. Vonisnya dokter bagaimana? Ma ora ono lihadza kedue iki lihadzal maradi kedue iki penyakit dawaun utawi tombo. Ini enggak ada obat, enggak ada obatnya.
ini tidak ada obatnya. Penyakit ini tidak ada obatnya. Jadi kelingan wingi ngaji kembali lagi nang Semarang karo Herman, di antarane penyakit ada beberapa penyakit yang memang tidak ada obatnya. Yaitu al-fakru, aku sik kelingan karena posisinya mungkin ya sangat menarik. Al-fakru idza kholatahul kasal. Wong ra duwe kok ditambahi sifat males. Nah, kuwi penyakit sik ra ono tambahane. Wis ra duwe males pisan. Ya kok kaya aku ngono lho. Wis ra duwe males pisan iku termasuk ra ono, termasuk penyakit sik ra ono tambahane jare. Tapi sebenarnya ya tetep ono tambahane. Karena nanti ada di hadis berikutnya. Fara'ahu nuli ningali ing rajul, orang yang sakit itu, sapa rajulun wong lanang liya mim Bani Ufairin saking kabilah Bani Ufair. Kemudian setelah bertemu atau konsultasi dengan banyak dokter, semua memvonis penyakit ini tidak ada obatnya. Ternyata orang yang sakit ini kemudian bertemu seorang lelaki dari kampung Bani Ufair. Yuqalu dan ngendikake lahu kedue rajulun apa Sa'dus Su'ud, Sa'ad As-Su'ud. Kita ucapkan Sa'ad wae. Wa kana lan ana sapa Sa'ad ana iku indahu. Wa kana lan ana iku indahu ing dalem sandinge Sa'ad apa imanun iman azimun kang agung bil hadis kelawan hadise Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang sakit lepra tadi ketemu Sa'ad, di mana Sa'ad itu adalah pribadi yang sangat mengimani betul hadise Kanjeng Nabi. Faqala nuli ngucap sapa Sa'ad, ya hadza, he wong lanang, lima krana apa la tatibu, ora bagus apa nafsu ka awak sira. Sa'ad kemudian berkomentar, awakmu kok cengingih iku napa? Kamu itu ada apa? Kamu kok kaya tidak enak gitu dirimu. Faqala nuli jawab lahu maring Sa'ad sapa ar-rajulu wong lanang al-majzumu kang buduken utawa kang penyakit lepra tadi. Iya Kang Sa'ad, nah kuwi ku jen wis lara ngene iki ditambah vonis saka dokter. Vonis saka dokter iku sudah menyatakan tidak ada obatnya. Innal atibaa, jawabe piye? Innal atibaa temen setuhune pira-pira dokter iku qalu padha ngucap utawa memvonis sapa sedokter li mare ingsun. Laisa ora ana iku li hadhil illati. Kedue ikilah ilat penyakit apa dawa untombo. Lho, kabeh dokter tak jak konsultasi yang saya datangi untuk konsultasi penyakit saya, semuanya memvonis penyakit ini tidak ada obatnya. Faqala nulin jawab sapa Sa'ad. Faqala melu ngaji. Faqala nulin jawab sapa Sa'ad. Kadzibat goroh bohong sapa al-atiba'u pira-pira dokter. Lho, dokter sik mau omong penyakitmu gak ana obate iku bohong iku dokter iku. Ngapusi iku. Lho tenan niku omong muni jare penyakitku gak ana obate. Lho ana obate, kata Sa'ad. Wan nabiyyu hale utawi Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku asdaqul luweh jujur, luweh bener minhum tinimbang saking atiba. Waqat qala hale ngucap sinten Kanjeng Nabi. Waqat qala hale dawuh sinten Kanjeng Nabi fil habati saudai ing dalem wiji ireng. Jintan hitam, black caraway, bahasa Inggrisnya black caraway, jintan hitam. Kata Kanjeng Nabi bagaimana? Innaha temen setuhune habbatis sauda, jintan hitam, black caraway itu iku syifaun dadi tombol likulli da'in kedue saben-saben penyakit. Dokter omong muni penyakitmu ora ana tombone, padahal Kanjeng Nabi wis dawuh innaha syifaun likulli da', bahwa habbatus sauda, jintan hitam itu bisa menjadi obat dari segala penyakit. Wa hadza da'u tawi iki penyakit
Alladzi rupane penyakit nazala kang tumurun apa alladzi bika kelawan sira iku min jumlati dzalika saking golongane mengkono-mengkono kullita segala penyakit sik didhawuhke Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis, gak percaya. Sumakola nuli dawuh sumakola se Sumakola nuli sumakola. Nek maknane nang kene rajulun min ifrit berarti saat ya. Sumakola nuli ngucap sapa saat alayya. Meneh ana sapa sira wis golek ngono. Alayya meneh ana sapa sira ing ingsun bil habati saudai kelawan wiji ireng wal asalilan madu. Saat perintah karo orang yang sakit tadi wis golekno habbatus sauda jinten ireng lan madu. Fa khalata nuli nyampur sapa saat hadza ing iki habbatis sauda bihadza kelawan iki asal madu. Wa tolalan blonyoi sapa saat bihima kelawan habbatis sauda lan asal lan madu. Badanahu ing awake ar-rajul al-majzum, orang yang sakit itu. Kullahu ya sekabehane badan. Kemudian setelah ketemu habbati sauda dan asal oleh saat dicampur, setelah dicampur untuk melumuri seluruh tubuh orang yang sakit tadi. Warok sahulan sirai rajul wa wajahulan wajahi rajul ila rijlahi itu meka maring sikil lorone rajul. Dadi sekujur tubuh dilumuri dengan habbatus sauda dan madu. Entek pirang liter ya madune ya. Bakul madune lak seneng iki. Laris to. Wa tarakahulan tinggal sapa saat ing rajul saatan ing dalem sak mangsa ya kira-kira sak jaman lah. Summa innahu nuli temen setune rajul iku ghasala basuh sapa rajul zalika ing mengkono-mengkono al-madhkur min habbati sauda anhu saking rajul. Kemudian setelah beberapa waktu akhirnya ya mandi, dibersihkan semua. Loh, ternyata bagaimana penyakit lepra, yaitu penyakit yang gangguan pada kulit. Zaman bisa searching nanti orang penyakit lepra itu seperti apa bentuknya. Fansalakho nuli ngelupas utawa copot. Fansalakho nuli ngelupas apa judam min jildihi saking kulite rajul. Wana batalan cukul tumbuh lahu kedua rajul apa jildun kulit akharu kang liya. Wa adalan bali apa jildun ilama maring tingkah kana kang ana apa jildun ana iku alaihi ing atase ma. Ternyata setelah dilumuri habbatus sauda dan madu kemudian dibersihkan, seketika itu pula kemudian tumbuh kulit baru sebagaimana seperti sedia kala sebelum sakit. Padahal sama dokter sudah divonis tidak ada obatnya. Setelah hal itu sampai kepada para dokter, berita sembuhnya orang yang sakit itu, fata ajaba nuli gumun, gawak utawa gumun sapa al atibau pira-pira dokter wan nasulan menungso min quwwati imaniman. Krana kuwate imane wong, huwa kang utawi man iku min ahlil hadisi saking ahline hadis ya, yang mengisahkan, yang meriwayatkan hadis bi hadisi Rasulillah kelawan hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ya para dokter gumun kok iso ya, padahal secara ukuran medis itu sudah tidak bisa sembuh. Urusan medis, ukuran medis tidak bisa sembuh, tidak ada obatnya. Kok bisa dengan habbatus sauda dicampur madu kok ternyata sehat. Oleh karena itu kalau orang Islam itu dalam berobat segala penyakit
itu tidak hanya dari sisi medis saja. Ada beberapa alternatif yang bisa kita gunakan. Apa meneh wong Jawa, itu tambah neh iku. Wis wong Islam, ngono meneh wong Jawa. Jawa iki titen macem-macem. Ana wong lara apa ngono kok. Ya kaya Kang Parman kae. Tombone iki sepele, angus saka ngene nggih. Angus saka pawon niku dioleske dadi bus bismillahirrahmanirrahim. Anu kan dadi sehat neh. Kemudian yang lain lah. Nah, kok iso ngono iku? Bahkan nanti ada pertanyaan, orang yang sholat saja tidak, ngibadah saja tidak, bahkan beriman saja tidak, tapi dia itu nek nambani, kalau nambani mesti manjur. Mesti itu maksudnya umumnya manjur mandi. Kok iso semacam itu? Ya Gusti Allah wenang saja membuat seperti itu. Gitu. Wa kana lan ana sapa saat huwa ya saat iku yastamilu gunakake sapa saat al habata sauda ing jinten ireng fi kulli da'in ing dalam saben-saben penyakit yusibu kang ngenani apa ada utawa penyakit ing saat ya pengalaman saat iki hatta idza ramidat sehingga ing dalam nalikane sehingga ing dalam nalikane apa kuwi belen apa ainuhum mripate saat iktahala mongko celaan sapa saat biha kelawan habatus sauda faya berunuli waras sapa saat min saatin ing dalam mangsa sedelo. Nah saat pengalaman, nah kita juga ada mulakno ketika terjadi pandemi pandemi corona selama 2 tahunan ini, aku ikut tekok teman-teman mengamati pandemi semisal atau wabah semisal sebelumnya. Sering tak tanya gini, apakah pandemi atau wabah di zaman-zaman sebelumnya itu selesai murni dengan pendekatan medis? Ternyata tidak. Dulu ono flu burung, dulu ada penyakit apa lagi. Itu kan yang menyelesaikan tidak murni pendekatan medis. Ya mbok teko mongsone ilang atau karena cuaca atau karena dan yang lain sebagainya. Kita bayangkan 1,5 tahun yang lalu Dewi kumpul-kumpul ngene iki kira-kira seneni bapak-bapak pejabat Dewi kan ada. Nah, itu ada faktor lain. Mulakno ketika nanti ada sebagian teman-teman saiki sekolah, kemudian besok kuliah, kebetulan kok ngambil kedokteran atau yang lain. Nah, itu transaksi cara dalam fikih, transaksi antara dokter dan transaksi antara dokter dan pasien, kalau kok yang ditransaksikan itu kesembuhan, maka tidak sah. Pak, aku berobat tapi kudu mari, ya. Tapi ada harganya berapa? 100 juta saya bayar. Nah, itu tidak jadi transaksinya semacam itu. Karena yang yang diakati adalah kesembuhan. Mugano zaman saiki iku kono yang kemarin rame di Mandalika apa? Pawang hujan. Mbak Rara pawang hujan. Iku ya hampir sama iki. Cara upamane tapi penakan ya. Mbak Rara dan yang teman-temannya atau mungkin ya wis penak lah. Ahli-ahli pengobatan alternatif, kemudian ya dokter barang itu penak. Penak dari sisi ininya, belajarnya ya sulit, tetap ono riyadhoi, tetap ada yang lain. Penaknya gini, ketika melakukan sesuatu, kontrak sesuatu, pamannya Mbak Rara itu kontrak dengan bos Mandalika ya, motor GP di Mandalika untuk menjadi pawang hujan. Ternyata di situ kok gagal. Kan bisa, ya kersane Gusti. Tapi tetap bayaran kan. Nah,
tapi tetap bayaran ngerti. Kok delalah kok ternyata dia itu berhasil, Lemawangi hujan itu ternyata berhasil. Nah, alhamdulillah usaha saya berhasil. Nah, itu bisa diduplikasi. Cara orang kan begitu. Pamane ya awak dhewe iku sekolah karepe bekerja yang apa itu namanya sesuai jurusannya. Kan tidak tahu. Nanti perjalanan ke depan kok malah ternyata kok iso nambah-nambani wong. Padahal sekolahnya nang STM umpamane. Umpamane Afik lah. Sekolahnya aslinya nang STM. Dolanan mesin ngono. Setelah itu bekerja ke sana kemari pengalaman dan yang lain sebagainya, kok suwe-suwe sik dadi malah nambani wong bisa diduplikasi ku Fik. Ono sik macak sik mantep ngono ta Fik. Wah, bis. Nah, nanti kalau kok ini kok berhasil lah, alhamdulillah usahanya aku berhasil. Lo nek gak berhasil, kersane Gusti Allah. Nah, tapi memang ada dasarnya semacam itu. Santri itu kan ya macam-macam. Ono santri akhirnya pulang ke rumah kaya aku ngene iki senengane ngaji, sinau, maca. Ya. Kemudian ada yang akhirnya ya itu, padahal di pondok itu ya gak apa iki jenenge? Di pondok itu gak pernah ajar itu klenik-klenik itu. Akhirnya pulang kok menjadi rujukan. Nah, jadi rujukan. Ta ono dasare. Ono dasare apa? Dawuhe Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saking Gusti Allah pernah dawuh wonten hadis qudsi, ana inda dzanni abdi bi falyazunna bi ma syaa. Ana Gusti Allah, saya itu tergantung persangkaan hambaku. Ya terserah falyazun nabi masya'a. Dia terserah mau menyangka diriku, menyangka aku Allah itu dengan seperti apa. Dalam sebagian riwayat ya kalau mau menyangka baik ya maka akan menjadi baik. Kalau dia itu mempunyai keyakinan kuat akan menjadi buruk maka menjadi buruk. Ya termasuk jane tukang-tukang nambani ngono iku. Ana santri kok pinter nambani. Jane ya dungane padha-padha duwene. Tapi sik siji gak tahu praktek, sik siji praktek dan mantep. Mantep. Ada teman itu yang pulang kemudian satu angkatan gitu ya. Orang-orang ya biasa saja. Tapi karena dia mantep, bismillahirrahmanirrahim, ngerajah apa saja berhasil. Rajah wong upamane Pak Rauf saya ganti Pak Rauf. Pak Rauf datang ke situ, kemudian dirajah bus, kemudian dibacok, ternyata orang mempan. Iku saking apa? Saking mantepe sik rajah ngoten. Saking mantepe sik ngerajah. Nah, hadis ini juga sangat penting sekali kita perhatikan ketika kita dalam kondisi-kondisi yang tidak ideal. Dewe itu kan ketika terdesak dalam sesuatu yang situasi yang tidak kita inginkan, kadang kan pikirannya itu dunia kaya ora selesai besok. Anu ya ora? Pas mumet ngono lho. Entah itu mumet mikir keluarga, entah itu mumet mikir apa? Sekolah, entah itu mumet mikir dan yang lain sebagainya. Seolah-olah dunia itu iki dunia kita kasih sesuk apa ora ya. Saking mumete. Maka kita perlu mengingat-ingat hadis iki. Hadis anna inda dzanni abdi bi falyazun nabi masya'a. Riwayat Hakim dan yang lain sebagainya sahihul isnad. Gusti Allah iku tergantung dengan dugaan utawa sangkaan kerenteke kawulane. Maka kita sebagai hambanya dipersilahkan untuk menyangka buruk atau menyangka baik. Nek menyangka buruk mengko ya dadi buruk. Nek menyangka baik insya Allah ya dadi baik. Lah ini termasuk di Jawa. Neng Jawa itu kan ada banyak mitos. Kalau tidak melakukan ini nanti begini. Kalau tidak melakukan itu nanti begitu dan yang lain sebagainya. Nek orang ngekei sajen engko diamuk Mbah Jenggot tuh pamane. Nyata kan? Yo bisa saja seperti itu terjadi. Memang ada jin yang namanya Mbah Jenggot, nek ora dikei jeneng abang, engko ngamuk. Itu bisa, semacam itu bisa saja terjadi. Memang njaluke jine itu semacam itu. Ya macam-macam penjaluke jin. Tapi ada sebagian yang sebenarnya tidak ada.
nggak ono jine dan yang lain sebagainya, tapi faktornya karena apa? Karena kita sudah salah sangka dulu. Kayak engko iki ono apa? Kayak iki engko ono apa? Contoh sederhana. Kita pergi keluar naik sepeda motor, jalan-jalan, kemudian di situ ada kebetulan nyenggol kucing. Kucingnya mati. Balik apa neruske? Balik kan? Balik. Kalau balik itu berarti ya nanti ada beberapa kemungkinan, tapi umumnya karena mempunyai dugaan yang tidak baik terhadap Gusti Allah. Tidak baik. Mesti nenek ngono iku ya bablas wae, tapi nek cara wedi ya balik ora apa-apa lah. Nah, kalau ke orang itu sudah dugaannya itu kok sudah buruk, aduh, saya kok nabrak kucing kayak begini, ya ini tanda buruk. Kemudian kita kebetulan meneruskan benar terjadi kecelakaan. Kecelakaan ini bisa jadi merupakan akibat dari sejak awal orang itu sudah mempunyai dugaan yang buruk terhadap Gusti Allah. Mugakno Kanjeng Nabi karena yuhibbul fa'la. Kanjeng Nabi itu suka dengan tanda-tanda kebaikan. Nek tanda-tanda kebaikan karo Kanjeng Nabi ini mesti diikuti. Tapi yukrihut tiyarota. Kanjeng Nabi itu tidak senang dengan tanda keburukan. Nek tanda keburukan mesti dilawan karo Kanjeng Nabi. Dilawan. Nah, sehingga Kanjeng Nabi banyak merubah diantaranya, merubah nama orang. Namanya artinya buruk, akhirnya diubah jadi namanya CAP. Kemudian ada anjuran ketika kita itu mempunyai kepentingan, kemudian menugaskan seseorang sebagai utusan kita, maka saya ditugaskan itu di antara pilihannya adalah kalau bisa yang ganteng atau yang cantik. Biasanya nek sik ganteng atau sik cantik ketika menjadi delegasi, menjadi wakil, itu biasanya lebih mudah diterima dan semisalnya. Walhasil ana inda dzanni abdi bi falyadzun nabi masya'a. Gusti Allah itu tergantung dengan dugaan hambanya. Maka silahkan kalian kita ini menduga takdir dari Gusti Allah itu yang baik atau yang buruk, itu tergantung dugaan kita. Wahubbu ahli bait lan demen ahli bait, demen keluargane Kanjeng Nabi. Qala dawuh sinten Allah Gusti Allah taala hale maha luhur sinten Allah. Qul la as'alukum alaihi ajron illal mawaddata fil qurba. Qul ngucap sapa sira Muhammad la as'aluhu, ora nyuwun sapa ingsun, ora njaluk sapa ingsun ing sira kabeh alaihi ing atase gantine tablighur risalah, menyampaikan ajaran saka Gusti Allah, ajron ing ongkos, ing bayaran, illal mawaddata angin demeni fil qurba ing dalam pira-pira kerabat ingsun, termasuk dari termasuk dari mengagungkan Kanjeng Nabi, yaitu dengan mencintai keluarganya. Jadi mencintai keluarganya semasa hidupnya Kanjeng Nabi, ono Sayyidah Fatimah, ono Sayyidah Khadijah, ono Sayyidina Ali, ono Al Hasan Al Husain dan seterusnya sampai sekarang. Wa hubbul ansori, lan demen ing sahabat Ansor. Ansor itu adalah penduduk-penduduk Madinah, suku Aus dan Khazraj yang memberi pertolongan suaka politik kepada Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayatul imani utawi tondo-tondone iman iku hubbul ansori, demen sahabat demen Ansor. Wa ayatul munafiki ulan utawi ayat tondo-tondone sifat munafik iku bughdul ansor, bendu utawa sengit kelawan Ansor. Nah, Ansor ini awal-awalnya dimaknai ya sahabat muhajirin, sahabat Ansor yang ada di Madinah yang menjadi penolong Kanjeng Nabi. Itu awalnya itu. Tapi akhirnya difahami secara umum. Wa'lam lan ngertiya sira anna kullaman,
temen setuhune wong Nasara kang nulungi sapa man dinallah ing agamane Gusti Allah fi ayyi zamanin ing dalam endi-endi mangsa kana kang tinemu apa ayu zaman ya fa huwa mongko utawi man iku minal ansor kagolong saking golongan ansor wa huwa utawi man iku dakhilun kang mlebu fi hadzal hadisi ing dalem iki hadis. Nah, dawuh Syekh Nawawi Banten, ansor dalam hadis ini memasukkan siapa saja yang menolong agama Allah, siapa saja yang menjadi pejuang agama Allah di zaman kapanpun ila yaumil qiyamah. Maka itu tetap disebut sebagai ansor, pejuang-pejuang agamane Gusti Allah. Akhirnya kepiye? Akhirnya yo nanti maknanya tidak hanya sahabat Ansor. Hadis ini ayatul iman hubbul ansor, tanda-tanda keimanan itu adalah mencintai Ansor, tanda-tanda kemunafikan itu adalah membenci Ansor. Ini bisa mencakup siapa saja pokok kesik memperjuangkan agama. Mugana dewe termasuk ya kita semua iku nek karo mbah kiai sing duwe pondok dan yang lain sebagainya, sik jelas-jelas ilmune, jelas-jelas amalnya, yang jelas-jelas membimbing masyarakat dan seterusnya, itu dhewe kudu ngati-ati. Ojo sampai dhewe menyimpan rasa benci, rasa tidak suka yang berlebihan kepada mereka. Ayatu krono apa? Karena kalau semacam itu nanti GGO itu termasuk ayatun nifak, tanda-tanda kemunafikan yang ada pada diri kita. Nauzubillahi min dzalik. Ya wajarlah ketika kita nggak seneng dengan mungkin tokoh agama dan yang lain sebagainya, wajar, jenenge manusia itu punya ketidaksukaan terhadap tokoh, itu wajar. Tapi ketidaksukaan itu ojo sampai dipelihara dadi mana ngono lho. Mbok memelihara nyelengi duit kan ngono kan, bang kan ngono kan ya cetha. Nyelengi kok nyelengi perkara gak seneng karo wong iku kan apa meneh angel wis Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim